tout le monde, et oui, je suis encore là, et je vais être honnête avec vous, là tout de suite, je me sens un petit peu seul, derrière mon écran, comme ça, à parler à un appareil photo. C'est un peu bizarre, et parfois quand on se sent un petit peu seul, ce qui nous fait du bien, c'est une chanson. Et parfois ça peut être une chanson qui vient de très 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 loin, une chanson qui pourrait même venir de l'autre côté de la mer. Voilà, l'histoire que je vais vous lire, elle est un petit peu triste, mais elle est aussi très très belle. Et parfois, ça va ensemble, les choses sont tristes, mais elles sont aussi belles. Et c'est donc ce très beau livre qu'on va lire aujourd'hui, La chanson qui venait de l'autre côté de la mer. C'est un livre de Emma Virkke et Fumi Koike, et ce sont les éditions L'Étagère du Bas qui ont édité ce très très beau livre, La chanson qui venait de l'autre côté de la mer. C'est un de ces soirs magiques où le ciel se teinte de rose. Un soir où personne ne veut se coucher. Grand-mère Renard gravit lentement la montagne. Derrière elle, un renardeau trotte sur ses pattes agiles. Bientôt, il la rattrape. « Grand-mère, attends-moi! Je veux venir avec toi !» Du sommet de la montagne, on aperçoit la mer au loin. Grand-mère se met à fredonner une chanson. Puis, des mots que son petit-fils Laszlo ne comprend pas. Mais il entend bien que c'est une chanson triste. Quand grand-mère se tait, il demande doucement « De quoi parle cette chanson ?»« Oh, c'est une longue histoire. Et il est tard. Ne devrais-tu pas dormir à l'heure qu'il est ?»« Mais je n'ai pas sommeil. Raconte !» Il pose la tête sur les genoux de sa grand-mère. Alors, elle commence à raconter d'une voix calme, exactement comme si elle lisait une histoire. De l'autre côté de la mer, loin dans la forêt, il est une clairière où joue le vent. De hautes herbes y dansent et le feuillage susurre. Autrefois, vivait là une famille qui aimait la musique. Dans cette famille, j'ai grandi. Mon père m'avait taillé une flûte dont moi seul pouvais jouer. Nous avions d'autres instruments et tous sonnaient bien. Mais ensemble, ils faisaient naître quelque chose de plus profond. Une musique qui pouvait et chuchoter et gronder. Tendre et forte à la fois. Et raconter toutes sortes d'émotions. Tous les vendredis, nous donnions un concert pour nos amis. C'était le meilleur jour de la semaine. Mais un jour vint le vendredi, qui changea tout. Le public s'était installé. J'étais sur le point de jouer la première note quand on entendit pleurer et crier « Les chasseurs arrivent! Les chasseurs arrivent !» Les coups de feu fendaient les airs. Les chiens de chasse aboyaient. Tous fuirent dans la panique. Je n'avais jamais couru aussi vite. Je courus jusqu'à ne plus entendre les aboiements des chiens. Puis je courus encore plus loin, jusqu'au silence. Je ne reconnaissais plus rien. J'étais perdue et toute seule. J'errais des jours et des nuits. Seule la flûte me tenait compagnie. Mais je n'osais en jouer. Et si les chasseurs m'entendaient? Épuisé, je m'allongeais sur la mousse pour me reposer. Alors j'entendis un bruit d'ailes au-dessus de moi. « Ohé! Où allez-vous » criai-je. « De l'autre côté de la mer! De l'autre côté de la mer !» répondirent en chœur les oies sauvages. « Vers un pays plus chaud, plein de nourriture, de la nourriture délicieuse. » La mer? Je n'en avais qu'entendu parler. Je décidai de suivre les oiseaux.
Je sentais l'odeur du sel et des algues, mais aussi autre chose. Mon museau me conduisit vers un bateau. J'aurais dû faire attention. Mais comme il n'y avait personne en vue, je me glissai à bord. Dans la cabine, je trouvais tant de choses à manger que personne ne remarquerait si je goûtais un peu. Et comme c'était bon, j'ai mangé, mangé et oublié où j'étais. J'allais passer au dessert quand le bateau se mit à tanguer. La porte s'ouvrit. Des marins entrèrent et me virent. « Regardez, un passager clandestin !» cria l'un. « C'est notre repas !» fulmina un autre. « Désolé, dis-je, effrayé, j'avais si faim. » Le capitaine s'avança avec un rire tonitruant. « Alors, comme ça, tu aimes manger. Là où nous allons, il y a beaucoup de bonnes choses. Mais pour l'instant, tu devras travailler pour manger. Et cette flûte, je la prends. » J'essayais de me glisser dehors, et les marins se contentèrent de rire. Quand j'arrivai sur le pont, je compris pourquoi. Nous étions déjà en pleine mer. Le voyage dura des semaines. La journée, je travaillais, peler les pommes de terre, frire le poisson et frotter le pont. La nuit, je pleurais seul dans mon coin. Ah, si seulement j'avais ma flûte. Le pire de tout, c'était les tempêtes. Parfois, je pensais que la mer allait dévorer le bateau. Un matin brumeux, nous arrivâmes enfin. Le capitaine et ses hommes disparurent dans le grouillement de la ville. Je restais sur le quai. Chacun suivait son chemin. Mais quel chemin était le mien? On me poussa çà et là dans la rue. Je trébuchais, je tombais. Une pile de pommes de pin s'écroula sur moi. « Cache, crime, créto !» cria un rat en me montrant ses dents acérées. Finalement, je débouchais sur un marché. Les marchands criaient leurs produits. « Crème, carama, mazura, mirta, greccio gratto !» Il y avait là des chaussures étonnantes et d'étranges appareils. Soudain, j'entendis un son qui me sembla familier. Les notes sonnaient et rebondissaient dans les allées. Je me rapprochai en courant. Quelqu'un était assis là et jouait de ma flûte. « S'il vous plaît, suppliai-je, donnez-moi cette flûte, c'est la mienne. » Il secoua la tête et me montra l'étiquette avec le prix. Le jour commençait à faiblir et je partis. Je rêvais d'une forêt où dormir. Alors que j'arrivais aux portes de la ville, j'entendis le son étouffé de tambours combattaient et une joyeuse mélodie qui donnait à mes jambes l'envie de courir. Je poursuivis cette musique à travers champs, mais le temps que j'arrive, elle avait disparu. Autour de moi, il n'y avait que la nuit noire et silencieuse. La lune brillait aussi fort qu'à la maison. Et sous elle, quelque chose brillait qui devait être la mer. Mon ventre se noua. Ma famille me manquait. Voyez-vous la lune, vous aussi? Aurais-je voulu leur demander? Vous demandez-vous où je suis? Je sentis les larmes monter et fermai les yeux. Les sanglots se muèrent en hurlements. Le hurlement en chanson triste. L'un après l'autre, les animaux de la forêt se réveillèrent et se demandèrent « Mais qui peut bien chanter cette chanson si belle et pourtant si triste ?» C'était moi qui avais chanté pour supporter la nuit. Ce n'est qu'au petit matin, lorsque les rayons du soleil me frappèrent au coin de l'œil, que je remarquai que je n'étais plus seul.
certains vinrent me saluer. Une ours ronronna gentiment. Un singe applaudit gaiement. Comme je ne les comprenais pas, ils sortirent leurs instruments et se mirent à jouer. C'était la même mélodie que la veille. Ils me firent des signes pour m'encourager. Na na na, chantai-je doucement. Pa pa pa, répondit la trompette du singe. Je ris et continuai. Ta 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 ta, bon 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 bon, joua l'ours sur sa contrebasse. Bientôt, nous chantions et jouions une toute nouvelle mélodie. J'accompagnai l'ours chez elle. Elle m'offrit des baies et des noix, puis me montra une cabane où je pourrais habiter. Au début, je me sentais timide et un peu stupide, incapable de parler leur langue, mais quand j'entendais la musique, je savais que j'étais chez moi. Et les chansons m'ont appris de nouveaux mots. Le mieux, c'était la fête du village. On dressait une belle table et on sortait le piano. Certains apportaient à manger, d'autres leurs instruments. Nous jouions, dansions et faisions la fête toute la journée. Et souvent, nous poursuivions jusque tard dans la nuit. Grand-mère se met à rire et regarde Laszlo. Puis elle se tait et tourne les yeux vers la mer. Mais, grand-mère, et ta famille alors? Elle ne te manque pas? Bien sûr que si. Parfois le manque est comme les vagues sur la mer. Alors je monte sur la montagne pour chanter. La chanson de la clairière où joue le vent. Là où les herbes hautes dansent et le feuillage susurre. Peut-être le vent emporte-t-il les notes de l'autre côté de la mer. Mais toi, dit grand-mère avec sa voix habituelle, tu devrais être couché depuis longtemps. Nous ferions mieux de rentrer maintenant.